Depuis que j'ai mon numérique, j'ai trouvé ma raison de vivre. C'est mon petit côté artistique, photographier la mort m'enivre. Je n'ai pourtant pas de goût morbide, mais quand je croise un accident, je sais ça peut paraître stupide, je prends une photo du mourant et je lui chante avec douceur pour ne pas trop le bousculer ces vers que je connais par cœur afin d'un peu le consoler. Souris pour la photo, allez un peu de courage, demain dans les journaux tu seras en première page. Et avant de mourir, fais un geste émouvant, juste pour attendrir les généreux braves gens. Au moindre tremblement de terre, de préférence avec victime, je saute dans l'avion volontaire en rêvant de clichés sublimes. Les ruines et les murs qui s'écroulent ne m'intéressent pas vraiment, je leur préfère surtout la foule que j'observe attentivement. Et quand je trouve enfin une proie, certes si possible couverte de sang, je lui chante d'une douce voix ces vers tellement innocents. Souris pour la photo, allez un peu de courage, demain dans les journaux tu seras en première page. Et avant de mourir, fais un geste émouvant, juste pour attendrir les généreux braves gens. Vous m'affirmez que c'est odieux de photographier la souffrance, que les médias très consciencieux diffusent en boucle et à outrance. Mais pour faire parler votre cœur et pulvériser l'audimat, il faut toujours plus de malheur, il faut que l'émotion éclate. Alors je filme sans remords un pauvre enfant à l'agonie, pendant que sa vie s'évapore, je lui chuchote cette litanie. Souris pour la photo, allez un peu de courage, demain dans les journaux tu seras en première page. Et avant de mourir, fais un geste émouvant, juste pour attendrir les généreux braves gens. À force de côtoyer la mort, elle va bien finir par me prendre. Sans vouloir jouer les batamors, je la laisserai faire sans esclandre. Mon numérique sur son trépied fixera mon dernier soupir. Mon départ pour l'éternité, je me dois de le réussir. Et les fantômes de mes clients me chanteront doucement en chœur ce beau refrain attendrissant qu'ils connaissent forcément par cœur. Souris pour la photo, allez un peu de courage, demain dans les journaux tu seras en première page. Et avant de mourir, fais un geste émouvant, juste pour attendrir les généreux braves gens. Souris pour la photo, allez un peu de courage, demain dans les journaux tu seras en première page. Et avant de mourir, fais un geste émouvant, juste pour attendrir les généreux braves gens.